Philippi bung 2-na, Bible châng mun tampi sim tha zung zung hitin aw. Philippi bung 2-na châng 5 kipat in 11 tiang. Philippi khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 2-na châng 5 kipat a 11. Pêk 290-na nuai ahi. Philippi bung 2 châng 5 kipat châng 11 hung sim ing ka. Zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil kiak la thei ah ngailo in, himaleh ama chu mihing ah hung kisiam in, suak gual ah hung kihi niam in, mihing mêlpua ah siam in a hung um ta'n, mihing gual ah hung piang in, ama leh ama a hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawm in a hung um a, cross ah thina ngei chu. Ziaziakchun Pathian in ama chu sâng tak in a chawisâng a, min zosia chung ah min chungnung pen chu a pia tai. Tichun Jesu min ah mi zosia a khup ding ua, van chung, lei chung leh lei nuai ah thil um zosia leh lei zosia'n Pa Pathian lopina ding ah Jesu Khrista chu Lalpa ahi ti a puanna ding un. Korinth lekhathot panina, Bible châng tampi hung sim ing ka, ka ti ahi. Korinth lekhathot panina bung 4-na châng 7 kipat in 12 tiang hung sim kit ing ka. Korinth lekhathot panina bung 4-na pêk ah chun 265-na nuai, bung 4 châng 7 kipat in 12 tiang hung sim ing ka. Himaleh thilhitheina chungnung chu keimau â hilo a, Pathian â ahi a kilat theina dingin zia go chu leibêl ah ka koi tau hi. Langkhat langkhat in haksatna ka tuak ui, himaleh ka lungkia diak pua a, suklungzin in ka um un, ka lungkia diak pua hi. Sukgenthei in ka um un, nutsia in ka um diak pua a, vokpai in ka um un, himangthai in ka um diak pua a. Bangtik lai inle Jesu hinna ka taksa ua kilat theina dingin Jesu thina chu ka taksa ua hin ka pu zing sek ui. Kei uh hing ah umte hi, kei uh hing dam ah umte hi Jesu ziak ah thi ding ah piakdaw ka hi mat chet ui. Jesu hinna le ka taksau thi theina ah hin a kilat theina dingin, tichun keimau ah hin thina'n sêm zing in, nangmau ah chun hinna'n a sêm zing hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 27-na. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 27-na, châng 42-na hung sim ing ka. Châng 42-na, a pêk ah chun 48-na nuai ahi. 42 tawh 43 hung sim ing ka. Midang bawn hukdam a, ama leh ama kihukdam theilo, Israelte lengpa hileh, cross ah kipat in hung kum tha'n la, kei un le hung ging mai ding ka puau em? Ama chun Pathian a ging a, Pathian chapa ka hi le a ti ngal a, a nop ahi chun tu'hin hun hukdok leh hi ding a pom, a ti ua. Khat hung sim nalai ing ka. Sam number 77-na. Sam number 77, châng 1 ah kipat in châng 4 tiang hung sim ing ka. Pêk 767-na nuai ahi. Sam 77, châng 1 ah kipat châng 4. Aw ngai tak in Pathian ka ko in, a het tei dingin ngai tak in Pathian ka ko hi. Buaina ka tuak hun in Lalpa ka hawl a, zankhua'n chawlngalo ah khut zâk in ka pauchap a, himaleh thamuanna ka mu zo puai. Pathian ka vak ngaitua a, ka thum ta mai a, ka lung ka gêl det det leh ka thagau a basam hi. Ka mit lei têksak zing a, paudok theilo khop in ka buai tai. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. I Bible châng simnau ah châng Sam number 77-na, a nunung pen pen kha, himaleh thamuanna ka mu zo puai, a ti ei u pau hin a kilet a. Sapau ah khun en leu chin ka doi ma ma zing a, zia chu thupi ka mat guat ahileh ei pau umlo ziak ka hung mat lo ah, cross lampi ti a ka hung sâng ahi. Au, Nunfel. Nang u line kha bai a kigual la hi va maw, kiho lo di Pathian thu ngai a. Milim zik kha le biakin sung khan zik da un lang, Pathian thu kha la ngai le chun aw bai. Châng 2na khan ei u pau ah chun thamuanna ka mu zo puai a ti. Sapau khan en leu chun, My soul refused to be comforted, a ti chu. Thamuan nuam lo hinkhua ti hi thupi ka doi ahi. Hinle ei pau ah um lo ahi ziak ah chun ka hung mang talo ahi. Ei pau chun zia gual chun a kizik a, Pakai Hau version kha ka et ahileh, thamuanna ka mu diak puai a kiti. Ka doi dan a ting zo diak pua, sapau khat ahilo ziakin. Meitei pau ah ka et kit ahileh, a kizik hoi ma ma ziang a, Sam number 77na châng 2na chu Meitei pau ah chun bangtin a kizik em i ti leh, thiamlo leng hung sim thang ka. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ, a ti chu. Ka doi chu a kim ahi chun, My soul refused to be comforted. Ka thagau chun thamuan ding a nuam puai ti kha ka doi pen ahi. Ziak ah chun, zia pen chu ei pau a um lo ziak ah chun cross lampi ti in ka hung sâng ahi. Thamuan nuam lo hinkhua kiti chu cross lampi zuite ahiu ti i het thei ding ka nuam ahi. Zia cross lampi ah hin mani thiamthu gen theina a um lo ahi. Mani nopsakna ding ah, mani nopsakna ding ah thamuanna, ei â ding ah lungmuanna, kipâkna lam bep hawl kha a um lo him him ahi. Zia gual chu bawl thei hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ei u gingtute haw hin dan a khan la i sa tau a, ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi, zia lo chu lamdang um lo. Tung thei pua'ng ka Lalpa bawlpiak in chu, cross hinna lampi ka mat sua leh tin la i sa ua. Ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi ti a i hinkhuau hi, nisin hun sin ahi, vangam lam zuan ka hi ti i kihet uh ahi chun, nopna hinkhua, ei ti dan dan ah ei duthusam gual ah thil hung tung zung zung ziang ding kinepna pen kha a um theilo him him ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Cross i ti tak leh bang genna hem i ti leh, thokna, lungngaina, mualphona, zia chu cross lampi, cross a netsak chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eima nopsakna ding bep ah, eima ut dan bep ah hinkhua i mat uh ahi chun cross lampi zui kha lote hi ding i hiu ahi. Mite'n ei gensiat lai u, Korinth zik ah i simna gual ah, zep in ka um u, ka thi diak pua a, khuti khati in ka um u, a gen kha maw. Mite haw'n ei hona, mite haw'n ei gennate haw chu a na ma ma ziang a, zachan le a um a, um ding dan le helo khop khop in ka um a, hilele ka thiamna thu ka va gen kha cross lampi ka zui kha puai tina hi ding ahi ziakin ka gen lo ham ham ahi. Chang chang leh maw, ka ka sek ei ve, kei ngen a kap sek ei. Ahileh bang a ti leh, lawi pate'n le zia tiang chu he ta ua, bang a ti hi ti lo a diam aw ka ti ding tampi um sek ahi. Ahileh kochuam memberte haw leh bang a ti leh hi ti a diam aw ka ti ding a tam sek ahi. Cross lampi zui lo hileh i kinak diu ei tai ka ti chu. Cross lampi ahi ziakin, ziate haw chu i genna ding uh thu a um puai. I Lalpa Jesu Khrista cross a kilden a um lai khan, a enghonau chu i sim uh chu la, Mathai bung 27na chun, Pathian cha ahileh cross pat chun hung kihukdok hen lang, kei le gim mai ka pua vem a ti chu. Zia chu Jesu Khrista cross ah chun hung kihukdam ta hen lang hileh, cross a nasep chu, zia cross lampi chu zui kha lo, a Pa thupiak zui kha lo. He Pa, ahi thei chun zia no hin ei pêl mai hen, ahinla keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen a ti kha la. A kihukdok theilo ahi pua. ama thu ah um lo, a thagau in thamuan dai lo, cross lampi zui ahi ti i mu thei uh chu la. Zia hinkhua chu cross lampi zuina hinkhua ahi. Tunin Khristian ngen i hi ua, i Khristian hinkhua matna ua i dikna ngen chang gen dawn nuam, mi khat mawsak gua, mi khat panpi chuam nei, midang khat nelsia deu, zia chu cross lampi hi kha lo ahi ti tu zingkal i zil daw ding un ka doi ma ma zing ahi. I thiamthu chiat uh gen le hin uh, kochuam khat chu a ding thei di, a kiphu thei di. Aman zia kha gen kha la, aman zia kha gen kha la kiti tua le hin i kikhawm thei diam uh? Kikhawm le hin uh le kisik et hitin uh maw, Pathian kipâk tak tak theilo ding ahi ve. A châng châng leh ka ngaitua sek a, bang a ti leh ka ti ding a tam sek ahi. Ahinla, zia cross lampi kiti hi ka ngaitua sek a, nang le ngaitua sek unla. Thuthunglui hun lai in vak gen le hin, Thuthunglui lai chun cross ah Jesu thi nailo ah, cross lampi bangti gen la guat hem lei ti mai thei u. Thuthunglui hun lai mite'n cross lampi a la zui uh ahi. Gen ding tampi um a, khat le ni gen to zaw leng ka nuam a, zia ding ah chun David hinkhua Pathian zil leu hin ka nuam a. David kiti hi a neucha kipat in pa thumang ahi, zia lam chu ka ha gen gua pua. A hung pitin deu, Saul tawh a hung kithua kipat ua hin ka gen nuam a. Lengpa Saul chu a mêlma Philistinte tawh kido dingin a um a. Philistinte lak ah chun mi lian chuam bik, mi hat chuam bik Goliatha, ei un i ti sek uh kha maw, Goliath kha a um a. Goliath chun a hung cho ta, Nang u Saul sepaite hilo la hi vem? Kei tawh kilang ding khat hung sawl unlang, kei tawh kidel ing ka tin uh, ka zaw ahileh nang u chu ka suakkawl a pan ziang ding uh, nang u chun lei zaw ahileh, ama chun ei zaw ahileh, kei u Philistinte chu la suak in pang ziang ing ka. A chot mai mai leh le lei kiling a ti kha la. Zia chu a het tak ua leh Saul leh sepaite chu a lau in a kithing ui a ti chu. Zia gual lawm lawm ah a tizat lai ua chun David naupangcha, sepai a le pang thei nailo, a ute sepai a pang va entha ding ah a pa'n a sawlpa chun zia thu kigen chu a het in a ngai thei ta pua. Zia Pathian hing holopa khun, Bang a tia Pathian hing sepaite zia gual hi cho a hem? a ti tai chu. Saul in, Zia Goliath that thei thei chu ka chanu tawh ka kichênsak ding le a la ti nalai a. Lau ma ma zing a um lai ah chun David in, saupi'n kichêl in hung gen pua'ng ka, David in vaisuang se mang in a va that ta. Saul â ding ah chun a lungdam umna lawm lawm ding e, a kipâkna lawm lawm ding e ti dingin a um ahi. A panina ding ah chun Saul chu hung pha ta pua. Pathian thagau chun a nusia ta, thagau buak chun, Pathian in thagau buak chu Saul chu a sukbuaisak ta. Um ding dan le helo a buai lai ah chun, David in tingtangte haw, tumgingte haw a tum piak a ti chun thagau buak chun a nusia sek ahi a kiti chu Samuel pakhatna bung 18, Samuel kha Sunday school i lâk uh ahi ziakin a Bible chângteu ka hung gen puai, a tângpi hi a diu ka taksan ziak ahi. Samuel pakhatna bung 8na khan, bung 18na khan le kizik a, bung 17na khan le a la kizik a, tu ka gente haw chu. Zia gual ah chu a um lai in thagau buak in a sukbuai tak leh a dam theina ding ah, a thagau buak in a nutsia theina ding ah David in tingtangte ahiloleh tumgingte haw a va tumging piak sek ahi. Zia lai ah chun leh David in Goliath a that nung ah mipite kikona, Saul in a sâng a sâng a that in, David in a sîng a sîng a that hi a ti lai uh lungna kha Saul ahi. Zia chun a lung a na pan a, thagau buak in a sukbuai ah, David in tumgingte a va tum lai ah chun leh a kiang ah cheicha um chun, David chu bang tawh khaw den mai gua in a khaw ahi. David chu a kihemdok man zel a. Zia bep chu hilo in, Saul hin David hi tha gua in a del, a del, a del ta mai ahi. A del, a del ziang lai ah chun mun khat ahi, Kawlhawm ah hin David chu a sepaite tawh kisêl u. I Bible kha sim leu chin, Samuel pakhatna bung 24 lam haw kha sim leu chin, zia kisêl lai ah chun David chu zia kawlhawm ah chu kisêl ahi ti Saul in he phalo in, ei u Bible ah khan a kizikna dan tak ah chun, zia kawlhawm ah chun Saul chu lût in a va dai leng a, a ti sese a. David a sung lam ah um ahi lam helo in, Saul chu zia kawlhawm ah chun a va dai leng a. Zia chun David in Saul chu a puan mong a va thâk piak a. Zia hun ah khan David sepaite chun, tuni hin Pathian in la mêlma chu la khut ah hung pia hi tai, tha mai ding, ti kha a sepaite ti ahi. Ahinla David in cross lampi a la zui ahi ziakin, Pathian sathaunu ahi ziakin a that nuam puai, phuba a la nuam puai ti i mu chiang ahi. Zia bep chu hilo, hun hung chia zel ah chun Samuel pakhatna bung 20 lam kha sim leu chin, David chu upa ung talo hi ziakin a jam bek a, Zip khua lam in a jam mang tai ti Zip mite chun Saul chu a va hilsawn kitna lai u. Zip gam ah Saul chu David hawl a chia gim ma ma ziang, a sepaite haw le gim ma ma ziang ah a um lai u chun, David in a cheicha tawh, a tuithawl tawh a va lâk piak a. Zia hun ah khan Abisai in David kiang ah chun bang a gen e, tuni hin la mêlma chu Pathian in la khut ah hung piak hi tai, hoite, lei hi tawh kilden mai ing ka, sut kit ngai pua'n a, a ti chu. A gen nuam chu, khatvei sun leng thi ma ma in a, sut kit ngai pua'n a, a ti nai chu. David a nuam diak lo ahi. Thamuan nuam, nopsak nuam hinkhua mang hile chu that tham tham in a maw. Saul kha khat leh David chu lungmuang tak ah, nuam tak ah lengpa hi a vaihawm mai ding ahi, a kihe tau ahi. Hilele, cross lampi, thamuan nuam lo hinkhua a mang a, cross lampi a la zui a, ziate chu a bawl lo ahi ti i mu ahi. Zia bep chu hilo in maw, a puannak, a pu Saul puannak mong a thâk piak mai thu ah khan le, Saul a David chu a la kisuang la ma ma zing, hi khial a la kisa pha nalai ahi ti kha i mu ahi. Zia chu ahileh tuni nang leh kei i hinna ei hawl lawm lawm le hi sam lo u. Ei gensiat, i siatna ding a ngaitua, ei bang bang em ei law guat ham ham lai u, amau chu a phuba lâk gui hiu leh chu cross lampi zui kha lo, David hinkhua muchian lo ki kha ding ahi ka ti ahi. Kei leh kei ka kithepna ahi, nang u le la hi diu ka doi ziakin ka hung gen ahi zaw ahi tu zingkal a hin. Kingaitua i tiu. Phuba lâk vak vak kha ei u â dingin Bible in ei hil puai. Phuba la ki un, Pathian lungnatna ot zaw un a ti top ahi. Ziak ah chun ei un phuba lâk ding ahi puai ti chu a kichian ma ma hi. Zia chu cross lampi zuite hinkhua hilo ahi ti a kichian ahi. David hinkhua a hin a ban lam kha en pek leu chin, Philistinte gam lam ah a va jamlupna tiang kha mu dingin a um ahi. Zia lam chu ka gen ka pua, dam ah Pathian hun lemchâng ei piak leh hun dang in gen tho hitin. Zia chu David hinkhua cross lampi hawl lo a la hileh chu, nopsakna hinkhua hawl hileh chu, ma, phuba lâk hinkhua, phuba lâk nei, phuba lâk lopna lungthim pu a la hileh chu, that tham tham in a, Saul kha that tham tham in a, hile ama nuam tak a um mai ding ahi. Hilele zia chu a la bawl lo ahi. Tuni'n kingaitua thak hitiu, i leh tak un kingaitua thak hitiu. Pathian sathaunu ahi ziakin bangma a la law lo ahi. Thuthunglui David bep gen puai tiu, a dang le vak gen hitiu. Sadrak, Meshak, Abednego-te kha Daniel bung 3-na châng 1 apat 18 chan kha la sim leu chin, Sadrak, Meshak, Abednego-te haw chu milim pathian âng ah a kun lo ua leh meipi a selût ding. Khatveina ahilo, a niveina chu a meipi chule a le sagi suksat ding. Zia chu selût ding ti ahi chu. Sadrak, Meshak, Abednego, Daniel lawite kha hi a. Lengpa chun, Bang a ti kun lo la hi vem? La chuti la kun lo ahi chun, meipi a sel ut hi ding la hiu ti thu a dot lai khan, a genpiak lai khan, Sadrak, Meshak, Abednegote chun bang a gen uh? Aw lengpa, zia thu ah chun vang ka hung dawnhu uh ngai puai. Zia meipi ah kipat chun ka Pathian un ei hukdok thei ahi, ei hukdok lo ding hile le, milim pathian âng ah chun kun pua'ng ka, a ti chu. Eihaw ngaituana hile chu, ma kun le hin zing vel leh ei Pathian chu kibiak kit ta le kam, khatvei a vak mun a vak bawl chu khawk de ti hi mai thei chu, zia chu cross lampi hilo ahi. Ka gen sek kha la, ka la gen gen sek kha kha, tampi'n i het diu ka taksang a. Tui ahi zia hi. Zia tui bottle khat sung ah hin poison drop khat bep bep, vat khat bep bep vat lutsak leu hin a dawn ngam i um diam uh? Tui ahi la zia. Poison chu vat khat bep bep a chu la, i dawn ngam diam uh? Dawn ngam lo di ma, poison ahi tai kiti di chu. Cross lampi i zui lai a, eima dikna, eima thiamna thu gen guam ah cross lampi zui ka hi ti chu diklo ding ahi. Ma, zia tui hi talo, poison hi mai ahi gual ah chun, ei kha cross lampi zui kha lo kihi ta mai ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ngaitua kham a ding hi, kingaitua ding poimaw ka sa ma ma zing ahi. A leh Sadrak, Meshak, Abednegote chu a man u, meipi ah chun a sep lut ta. I Bible kha i sim leh thanop um dan chu maw, mei kha sa talua intin, a va sep lutte kha le meisa khan hul lum ta. A sep lutte kha thi ta, mei sat ziak ah. Hileh a sep lutte kha a samzang khat uh le kâng chon lo a kiti chu la. Pathum i sep lut uh hilo maw, bangtidan a mi pali ka mu ziang a, a palina kha le Pathian chapa bang hi a ti nalai kha la. Zia chu cross lampi zuite haw chu zia gual ah chun Pathian in a panpi ahi. Dan ah, u lem in la hung sakna ka cross lampi ka zui lai in, haksatna ahiloleh ling le khau ka pal theng ding a ti kha maw, ziate kha ahi. Ei uh, ling le khau le pal pei lo, i nêk ding ah a koi uh i du lo man ah chu phunte gual deu dan kihi mai mai thei chu um dan chu. Mi koi koi ne mai tang ka ti nuam lo ah maw. Mi ei koi piak, mi ei piak piak chu khuti ta na e ti nuam lo ah, doitel kon a lai. Cross lampi zui i hi kha di aw ti chu ka ngaituana um ahi chu. Le thil ka va gen dan chu, i gilkial hun ah min nêk ding hung siam, ei nêk, i nêk maw chu hiloleh i du dan ahilo ziak ah phun, zia gual deu dan mai mai chu i hi diam aw ti ka ngaituana um sek ahi chu. Zia gual mai mai chu ka hi de aw ka ti hun tam ahi chu. Min ei piak chu ka hinna ding, ka dangchâk phatna ding, ka gilkial phatna ding ahileh kipâk tak ah ka nêk, ka kila hilo ah, ka du dan ahilo ziak ah phun ka hileh chu a buai um um ahi ti chu a kichian mai ahi. Ziak ah chun cross lampi i haw lai ua hin, ling le khau, haksatna, ziate haw zosia gel ah chu thina tiang ei tuak ua vangam tung dingte i hiu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Ziak ah chun kingaitua hi ti. Sadrak, Meshak, Abednegote i hechian ta. Amau ban ah chun Daniel, a lawi pau ti le hin maw, Daniel, Jerusalem lam nga tukvan hung a pauchap zing zing ahi kha. A lawite haw'n, a colleague ti ti maw, a seppite haw'n, lengpa khawnbawlpite haw khan a mu ua, a thangse tau a. Zia hun lai ah Jerusalem lam nga tukvan hung a pauchap sek kha bang ziak a hem i ti ahileh, Sunday school ah khan le i la zil tau a. Jerusalem ah temple a um ah, zia temple ah chu Pathian chêng ti kha amau ngaituana, Pathian in a la kitiamna ahi ziakin zia mun lam nga khan a pauchap ahi ti nai chu. A lawite haw chun lengpa kiang in, Nangma tilo pathian dang ko bia, pathian dang kiang ah pauchap a um leh, sakeibaknei kul sung ah selut ding, ti kha Daniel a mat theina ding uh leh Daniel a gawt theina ding un a lawite'n plan a bawl ta. Lengpa'n bangma ngaitua sese lo ah chun, hoi a sa, ama thupina ding, ama lopina ding ahi ziak ah chun, zia thupiak chu, zia thugen uh chu pha sa in a sim a nam ta. Hilele Daniel chu a lung a neu pua, Jerusalem lam ngan a pauchap ngai in a pauchap ta. Zia chu lengpa kiang in a gen u. Zia chun bang a law ta ve? Lengpa kisik ma ma himaleh a sil dam kha phel kit theilo ahi ziakin Daniel chu sakeibaknei kul sung ah chun selut a ngai ta. Daniel sakeibaknei kul sung ah selut a um ah khan bang a ti a leh, sakeibakneite'n bangma law lo ahi. Sakeibaknei gilkial ham hawk hawk ziangte chunle Daniel kiti chu bangma law lo ahi ti i mu ahi chu. Cross lampi i zui lai ah chun, Sadrak, Mesak, Abednegote bang chule mei lak ah selut lauthawng umte um sese lo ah milim khatvei vak âng ah vak kuan zing ding. Daniel chule chawm khat chu pauchap lo ah, ahiloleh mite mu lo kâl ah pauchap mai mai ah, lungmuang tak ah, thamuang tak ah um thei hinapi in, zia chu a nuam pua. Pathian cha ahina a kilatna ding kha a bawl zom zel a, Pathian in a nusia puai ti kha i mu ahi. Ngaitua thak thak i ti. Sakeibaknei kul sung ah chunle sakei in bangma law lo ahi ti i Bible chun ei genpiak ahi. Ziak ah chun tu zingkâl hun ah hin cross lampi, zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen a ti pen kha, kingainiamna, thupi tak ah kikoilona, vansawlchâkte haw'n van khawpi a chawihoi chim lo pau chu, lei mun ah nang leh kei gual ah mihing ah, nang leh kei sâng ah mun niam zaw ah, gan ankuang ah, ma, gancha bûk ah hung piang ah, gan ankuang ah sial ah um ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni'n i Khristian hinkhua ah i thok la ma mateu haw hi i Lalpa Jesu Khrista'n a la thokte, ahiloleh David in a la thokte, Daniel in a thokte, Sadrak, Mesak, Abednegote haw'n a la thokte haw khat ah vak tekhin tiam u. Tekhin kham le hi pua ve maw. Tekhin kham le hilo ahi. Hebrai bung 11na lam kha sim leu chin, ginna ah mite chanchin kigenteu, numei le pawsal le tampi mu ding i hiu ahi. I Lalpa Jesu Khrista cross lampi a zot lai ah chun haksa a sa, He Pa, zia no hin ahi thei leh ei pêl mai hen, ahinla keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen, a la ti kha maw. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 26na, châng 42 lam haw kha sim leu chin a la gen ahi chu. Haksa a sai hilele, keima thu hilo in nangma thu hi hen, Lalpa, ka tuak taphot nangma sawl hi hen, ti in i Khristian hinkhua siam thak leng ka nuam ahi. I hun chiat a sa bang gual ahi ka he puai. Pathian in le la gitlonateu leh bawlsiatnateu chu he zing ta pua'ng ka ti ei ngaidam ahi ziakin, hinkhua thak, hin thak, cross lampi dik tak zui thak hi ti ka kiti nuam, ka ti nuam ahi. Zia ding ah chun ka hung chial nuam ahi. Cross ah chu Jesu kum tha theilo ahi di. Cross ah kilden lai ua, khaikâng lai ua kha Jesu kum tha theilo ahi di. Kum tha thei e, kum tha thei talua ahi. A khendentute, a mantute zosia le thi hen ti leh thi tham tham ding ahiu. Bang ziak a ti lo? Cross lampi a haw a, nang leh kei ei tatdawna ding ah nasêm ahi ziakin zia kha a sêm lo ahi, a bawl lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Cross lampi zuina hi minsiatna, zia bep chu hilo maw, thina, hinna phal tiang ah zui ngai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Bible chun dan a i simnau khan a gen kha la, Korinth nina bung 4na i simnau khan maw, hoi tak in ei gen kha la. Korinth nina bung 4na i simnau khan hung sim kit ding ke, khatvei hoi ka sa. Bung 4na châng 7 kipat 12 tiang ah chun, himaleh, thilhitheina chungnung chu keimau ah hilo a, Pathian â ahi ti a kilat theina dingin zia go chu leibêl ah ka koi tau hi. Zia leibêl a ti kha, keimau ah ka koi ta hi a ti nai aw. Eihaw hi lei ah siam i hi ziak un zia khan leibêl in a hung let ahi. Langkhat langkhat in haksatna ka tuak ui. Himaleh ka lungkia diak puau a, suklungzin in ka um un ka lungkia diak puau hi. Lawi leh paite ahiloleh mi khat in a umdan, a thugente'n lungzin um tak, lungkiak ziang theina ding um ma ma in a, hilele lungkia puai tiu. Sukgenthei in ka um un, nutsia in ka um diak puau a, vokpai in ka um un, hi mangthai ka hi diak puau a. Bangtik lai in le Jesu hinna ka taksau ah kilat theina dingin Jesu thina chu ka taksau ah hin ka pu zing ui. Zia hi Korinth khua mite kiang ah Paul in a la gen ahi. Cross lampi zuite hinkhua chu zia gual chu hi sek ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ahileh haksat tuakna lawm lawm e, cross lampi zui lo ah Pathian kiang tun theina ding a um de? Um lo ve. Cross i Lalpa Jesu Khrista thi ahi ziakin. Ahinla zia khawvel ah chomcha khat i dam sung a ding ah, chomcha khat i thuaknate haw, i lungzinnate haw, sukgenthei umnate haw hi kumtuang a dai puai, suapite haw, hun chomcha â ding ahi. Ziate haw hi van khawpi ah kipâkman lopina i chan ding etsakna, ziate kibelapna chu hi zaw ahi ti i geldaw dingin ka doi ma ma zing ahi. Thuanthu i la hetsau hile le khat vak gen leng, communist gam ah thiltung a la gen uh kha, tampi'n i hetsau hi story kha, mi tamtak in le a la gen tau. Christian kitite chu eihaw gual ah langsal tak ah Pathian bia theilo ahi ziak un, underground a ti ua, leinuai lam in Pathian biaknate haw a la siam uh, kikhopnate haw a nei lai uh chun, communist sepai ah kisiam mi pani chun zia umkhawmte haw lak ah chun Jesu lim a chawi uh. Zia Jesu hi nang un bang a ti pi la hi vem? Tuni ka ginna nam ah ka phatsan tai ti la genna ding un, a kilatna dingin zia a lim hi la chil sek khum unla, tichun hung hing hoi ing ka. Ahilo ahileh kâplup hi ding la hiu a ti piak lai uh kha. Story gente chun a gennau ah chun a lian a pat khan, tichu a hotute haw kipat in Jesu chu chil sek khum ma lam in a nusia zel, a nusia zel, a nusia zel uh. A tawp ah naupang cha pakhat chun bang a gen ta, a nunung pen chun, Lalpa, amau zozai in chil hung sek khumnau kha a hun tai. Ken vang nang chil sek khum pua'ng ka. Nang chu ka Lalpa la hi, ei hukdampa la hi. Ziak ah chun tuni'n la nop ua leh ei kâplum ta un, ti in Jesu mai ah, a lim mai ah chil kisek khum haw chu a thek piak in a kol tai ma. Zia khan bang thu em leh, zia sepaite chun amau kha le Christian dik takte hi. Amaute haw ziak, zia chil sek khumte haw ziak kha buai zing i hiu ti a het ziak un, nanghaw ginna le ding det ngam lo, Jesu gingcha tak tak lote la hiu, nanghaw hi la hiu buaina siam, nanghaw kâplup ding la hiu a ti un, a kâplum tau tiu chu. Ama chu, naupangnu chu tawh amaute haw chun Pathian biakna chu pha tak in a nei u tiu chu la. Cross lampi zuina ah chun ut phat phat leh kilepsan ziang kha hilo mawng mawng ahi ti a kichian a ding ka vak gen thu ahi. Hinna phal ah, a hinna tiang phal ah Khrista nungzui, ama hinna tiang phal ah ginna nei, ziate chu Lalpa'n a domsâng sek ahi. Ziate chun Lalpa kipâk ahi ti i hetmil lo ding ahi. Philippi bung 2na i simnau ah khan, zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil khiak la theina ngailo in, himaleh le ama chu mihing ah hung kisêm in, suak gual in a hung kihi niam in, mihing mêl pua a siam in a hung um ta'n. Mihing gual ah hung piang in ama leh ama a hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawm in a hung um a, cross ah thina ngei chu. Ziaziak ah chun bang a chang em? A mangthai tai. Ziaziak ah chun ama chu sukmangthai in um tai hilo ahi. Ziaziak ah chun Pathian in ama chu sâng tak in a chawisâng a, min zosia chung ah min chungnung pen chu a pe tai, ti chu la. Zia chu la nop ah, min zosia chung ah min chungnung pen, i Lalpa kipâkna tâk hi theina ding ah chun eima comfort zone ah um den kha hilo ah, thina tiang huam ah cross lampi zui kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Cross lampi hi chânna mun, thokna mun, minsiatna mun. Ahinla Lalpa jal ahi taphotte haw chun lopina a chang uh ahi. Tawpna dingin Chanchinpha Mathai ziak khat hung sim ing ka, chang bung 10na, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 10na, chang 39 hung sim ing ka. 38 leh 39 hung sim ing ka, pêk 15na nuai ahi. Zia hi hung sim ka ka ti, vak sim khawm le hin uh ka nuam e, Bible chawite'n vak sim khawm le hin uh. Pêk 15na nuai ah Mathai bung 10na, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 10na, chang 38 tawh 39 vak sim khawm hitiu. Pêk 15na nuai ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 10, chang 38 tawh 39 vak sim hitiu a le, sim hitiu le. Kuale a cross kiput ah ei zui lo chu ka mi hi tâk ahi puai. Kuale ama hinna ding bep ah ngaitua chun chân intin, kuale keima ziak ah a hinna chân chun mu'n a. Cross kiput ah i Lalpa Jesu Khrista nungzui ah, eima hinna ding bep ngaitua a chântu hilo a, Pathian min ah hinna le chân ngam dingin a thu i gente chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, taksa gam ah um ka hi ziak un cross lampi zui ding ah nangma lei ti himaleh, taksa dan tak ah cross lampi zui haksa ka sak ziak un, hun tamzawte lamdang a chia in, zia lampi chu nusia in a châng châng leh zia lampi chu hung hawl kit zel gual dan in hinkhua ka mang sek ua. Keimau hinkhua hi chu hiti mai mai hi ahi e. Tu zingkal hun ah kipat hin Hepa, nangma'n la thu ah ei holimpi chiat inlang, cross kiput kawm ah nangma nungzuitu, nangma nungzui tâk, cross kiput ah zuite nangma nungzui tâk bep ahi ziak un ka cross kiput kawm ah nangma nungzui chiat thei ding nang in la thu ah ei malsawm ei holimpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Keimau phatchuamna ding bep ah ka hinkhuateu haw leh ka nei ka lamteu haw hi mangcha lo a, nangma â ding ah ka nei ka lamteu leh ka hinnau chân ngam ah, nangma min lopi chawisângtu, nangma kipâkna tâk hi thei ding nang in ka leng tak un ei kithuapi intin la kithuapina ka don kit bawk uh ahi. Ka chung ua la pha, la kiang kipâk thu gen kawm in zia haw cheng chu doi in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I chan chun hung gen tin kipâk e.